Tag nrho qhab nab no yog qhab nab ua zog xwb nawb tsoom phooj ywg txhua tus na. Hluas nkauj los coob, hluas nraug los coob, nyiaj los ntau na, tsawb los ntau tiag tiag na, ua zog tiag tiag na. Ua zog hnub 60 phav na. Tus no yog tus nkauj zoo ntxim hlub heev na. Leej twg xav nrhiav tus hlub ces nrhiav tau na, puas yog nus? Tus txaus siab uas peb tej tub tej ntxhais zoo nkauj zoo nraug los tuaj nram hav tsawb no ces muaj txhua tus na. Poj nrauj los muaj, ho hluas nkauj los muaj, ho nraug nrab los muaj, txhua yam na. Tsis ua, tso kom tsis ua. Peb twb tub nkeeg twb tsis tau ua xwb mas yog qhab mas na. Los thaij me mus. Thaij video ne. No npe cas? Tsw phem hab tau tsw qab yog. Hnub no peb ua zog ib hnub sab kawg li na. Kwv tij Hmoob tag nrho pab no tuaj ua zog tsawb nkaus heev na, khwv nyiaj nyuaj kawg. Coob kawg lom zem tag tag. Es thaij video ua cas hab? Zog hnub no los tsev na. Hnub no kwv tij ua zog los xwb. Ua zog looj paj tsawb, looj hnab tsawb. Hnub hauv xiv os kwv tij. Sab tiag tiag. Hnub no peb maj maum tag nrho lub pov laus roob no. Tuaj ua zog coob mus no na, coob tshaj plaws li na. Hnub tshuav peb thiam no tsis tau muaj 20 leej. Mus cas thiam tshiab? Thiam no mas, thiam no ne, thiam no, thiam no, thiam no yog peb thiam los. Ib leeg, Coob lom zem tiag tiag na, tsis tau lom zem mus no li na. Tshoob phiaj xwb na. Ob niag me nyuam ntxhais tsis los txiv sab pem yog. Nej sawv thiam lub nraj ne. Suav soj nej thiam tau muaj 10 leej os. Suav nej thiam soj tau muaj 10 leej os. Coob kawg kiag, coob los tsis tau tag li na. Coob los tiag tiag.